Tinallik landurung, bontar gotana. Sisada hasuhuton do na mardongan sahuta, nang pe pulik-pulik margana. Lapatanna disi, sisada ulaon, sisada arsak, sisada las ni roha do na mardongan sahuta rap dohot hasuhuton bolon. I do lapatanna umpasa i, tinallik landurung, bontar gotana, sisada hasuhuton do na mardongan sahuta, nang pe pulik-pulik margana. Anggiat ma lam tu sadana na mardongan sahuta dohot hasuhuton bolon di na laho mangulahon ulaon las ni roha, suang songon i nang habot ni roha. Semoga ini bisa menambah pengetahuan kita seputaran adat Batak Toba. Horas ma, mari kita lestarikan budaya Batak.